بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala e nou swet zot tou labienveni dan nou 148em sesion depi board Ifta Al-Huda wan Nour, repons a kestion de bann frer e bann ser ki finn anvway nou o kour de lasemenn. Alor, san pli tarde, nou ena 11 kestion, pa 12 kouma finn anonse lor caption, parski ena enn kestion ki repete ladan, donk nou pou skip li e nou pou reponn selman 11 kestion, pa 12. Alor, san pli tarde, nou pas a kestion nimero 1. Assalamu alaikum. Mo ena enn tifi 10 an, so kalou pe anvi amenn li Umrah. Mo ser, mo mama, tou pou ansam, petet mwa osi. A note ki mo tifi pankor vinn baligh, eski li gagn drwa al avek so kalou? Please note, I am a widow, so my daughter does not have a father. Jazakallahu khair. Donk, nou lir kestion kouma bann frer e ser anvway nou. Alor, sa ser la, oubien sa ser la plito, li pe demann konsernan so tifi de 10 an ki pe al fer Umrah e li pou akonpagne par so kalou, so nani e so kala e so mama osi. Alor, si li pena mahram, li pe demande eski so tifi 10 an kapav et akonpagne par so kalou. Donk, nou poz ou lakestion, mama, ou par kisannla ou pou akonpagne. Sa enn lot problem. Alor, ou si ou pena mahram, alor, ou pa pou gagn drwa antrepran sa vwayaz la san mahram. Alor, normalman, enn tifi 10 an, bien rar enn tifi a laz de 10 an, li finn fini vinn baligh. Me li kapav finn vinn baligh osi. Me selman enn tifi ki pa ankor vinn baligh, alor lalwa mahram pa aplike lor li. Alor, inshallah, li pou gagn drwa vwayaz avek so kalou, sirtou ki li akonpagne de ou ser e ou mama. De ou ser e ou mama. Alor, ou ser so mahram, se sa ki pe tom kalou pou ou tifi la, e ou mama so mahram, se so zann. Me si ou pe ale, alor nou poz lakestion, kisannla ou mahram ou? Kisannla ou mahram? Ou bofrer, zame li ou mahram. Me touzour, seki bann oulama finn konseye, se pran prekosion kont bann ki pa mahram. Enn tifi 10 an, kouma nou dir, normalman, li pa atenn laz de matirite, rarman li atenn laz de matirite, e li kapav vinn atenn laz de matirite, alor nou bizin pran prekosion. Sheikhul Islam, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, li dir, enn non mahram, nou pa fer li konfians, mem si li enn dimoun ki ena plis taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kar bann leker vire rapidman e shaytan pe veye. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pena okenn misie ki res tousel avek enn madam, exsepte ki zot trwaziem, se shaytan. E kouma nou finn dir ou, lot pwin inportan konsernan ou kestion, se ou dir, kapav ou pou ansam avek tifi, me ou tifi so kalou, se ou ser so misie, bofrer. Alor, pena dout ki li pa ou mahram. Alor, si ou pou vwayaze, mem si ou pou ena ou mama e ou ser avek ou, ou pa pou gagn drwa vwayaz san enn mahram. Raporte par Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah finn dir, atansion ki zot rant kot bann madam. Savedir bann misie, fer atansion, zot rant kot bann madam. Enn personn parmi bann Ansar finn dir, ya Rasoulullah, ki ou dir konsernan bofrer? Alor, Leprofet finn dir, bofrer se lamor. Bofrer se lamor, savedir enn danze sa. Enn danze. Nou pa dir li enn vakabon, se pa ki, non. Me selman shaytan, li vir lespri. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, la tusafiru al-mar'atu illa ma'a dhi mahram, ki enn madam pa vwayaze, exsepte ansam avek mahram. Me sa, se lasharia. Si ou'nn vwayaze san mahram, ki arive? Si ou'nn vwayaze san mahram, ki arive? Alor, ou pe panse ou tifi, ou gran, ou pa neseser mahram, ouswa ou pe panse ki kalou ou bofrer pou pas kom mahram pou ou. Alor, non, pa gagn drwa, li haram. Me si ou'nn vwayaze san mahram, ou'nn al fer hajj oubien oumra, ki arive? Ou hajj, oumra pou konte, selman samem ki nou dir, shaytan, li fer ou fer ibadat Allah, answit li fer ou gagn pese. Li fer ou fer ibadat Allah, answit li fer ou gagn pese. Sa se enn lexanp kouma shaytan fer ou fer bon travay, me anmemtan li fer ou fer move travay. Donk, kestion nimero 1. Kestion nimero 2, eski gagn drwa met jeans pou fer namaz ek long blouz? Enn ser ki pe poz sa kestion la, eski gagn drwa met jean, pantalon jean, pou fer namaz ek enn long blouz? Alor, kone Seki apel awra d'enn madam, d'enn tifi, ki finn vinn baligh, finn atenn laz de matirite, se ki li oblize kouver antie so lekor, sof so figir e so pwagne lame. Kler? E so pla lipie. Sa se bann kiksoz ki gagn drwa dekouver dan enn madam, apar sa, nanye pa gagn drwa dekouver. So, donk, nou dir, so de pwagne, so figir e so pla lipie. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li dir, Allah pa aksepte swalat d'enn madam, d'enn tifi ki finn atenn laz ki li gagn so hayd, eksepte avek enn khimar, setadir enn latwal ki kouver li depi so latet lao. Omar ibn al-Khattab li dir, enn madam li fer swalat avek trwa vetman. Enn dir, khimar e izar, enn latwal ki anvlop li par anba. Setadir, antie so lekor sipoze kouver, eksepte sa trwa parti ki nou finn dir la. Raporte par Ibrahim ibn Hani, li dir, mo finn demann Imam Ahmad konsernan enn madam, avek konbien vetman li fer swalat, li finn dir, pli mwins se enn dir e enn khimar, setadir li bien kouver so de lipie, dir la bizin larz pou ki li kouver so de lipie. Enn larz latwal ki pran depi latet, li desann, li kouver antie so lekor, eksepte so figir, so de pwagne lame e so pla lipie. Sheikh Ibn Baz li dir, si enn madam fer swalat e enn parti de so awra paret, tel kom so tibia, so lipie, kan nou dir tibia, li kapav atraver enn tious. Kler? Parski enn madam, so rob bizin desann, li kouver tou so lekor. Alor, si so tibia pe paret, so lipie, so latet ou enn parti de so latet, so swalat vinn invalid. Donk, si enn madam pe kouver so lekor konvenableman dan swalat, e ki selman so vizaz e so de pwagne e so pla lipie ki paret, alhamdulillah, li finn satisfer kondision ki bizin konsernan labiyman kan fer swalat. Me si pou ena bann etranze ki pou trouv li, kan li pe fer swalat, pena dout ki li pou oblize met enn hijab e enn jilbab. Alor, dan laka, li met enn long rob, kler, mem li enn lot kouler, li pa kouler nwar, ouswa enn kouler ki normalman gagn drwa mete pou sorti deor, alor li gagn drwa osi lontan ki li pa parmi bann etranze. Me enn fwa ki pou ena etranze, li bizin kasiet osi so bann vetman ki ena bann dekorasion ouswa bann vetman de bann lezot kouler ki atiran. Kestion nimero 3, assalamu alaikum. Eski nou gagn drwa gard distans avek nou prop ser parski li gagn maladi zalouzi? Devan nou, li enn fas e deryer nou ledo, li gard rankinn. Mo pe eseye mem fer li trouve ki mo kontan li, me so konportman rankinie e danzere. Eski mo pou gagn trape kot Allah si mo pa invit li kot mwa e mo zis fer li salam kan mo trouv li? Mo leker bien kase pou ekrir sa. Advise mwa, please, eski apel sa kas relasion familial? Alor, enn parmi bann maladi azordi ki sak selil familial inn touse par sa, se sa maladi ki apel relasion familial. Alor, bizin ena kelkenn, oubien kelkenn kelkepar, ki li pa kapav, kouma dir, li pa kapav respir loksizenn, kouma dir, li pa zalou so frer oubien so ser. Alor, sa se enn maladi tre grav ki demann a trete. Alor, premierman, nou fer dwa avek Allah, sinserman, pou ki Allah sanz so leker. Sa ser la, nou pe dir, li rankiniez, li danzere, nou fer dwa ki Allah sanz so leker e li abandonn so bann move kalite dan li, parski se Allah tousel ki ena kapasite pou sanz bann leker. E petet atraver ou dwa, sa kapav vinn enn mwayin pou li gagn lagidans. E kouma nou konn tre bien, demann dwa, enn de bann kiksoz, bann frer, ki nou bizin bien informe konsernan sa, sirtou kan nou konn sertin bann dimoun ki ena maladi zalouzi, gro poumon, alor sa dimoun la, ou bizin fer plis dwa pou li. Sirtou deryer so ledo. Pa dir dan so figir, non. Deryer so ledo, parski Leprofet, alayhi salatu wassalam, finn fer nou kone ki dwa ki nou demande deryer ledo de nou frer, san ki li kone, se enn dwa ki exose, ki aksepte. Alor, bann dimoun koumsa, meyer tretman pou zot, se fer dwa deryer zot ledo, pou zot, toulezour, dan tou sajda, demann dwa pou sa bann dimoun la. Si ou konn zot, oubien ou napa kone. La ou dir, "Oh Allah, tou bann dimoun ki zalou, ouswa ena move panse, zot rankinez, zot rankinie, ouswa zot bann dimoun danzere, oh Allah, gid zot. Oh Allah, gid zot dan sa fason." Dezieman, res konsey li dan enn bon fason. Pou bann erer ki ena dan li, pou bann mankman ki ena dan li, inshallah, par sa, Allah kapav sanz so leker, parski si vreman li enn krwayan, le konsey pou fer lefe lor li. Si vreman nou enn vre krwayan, kan konsey nou, sa pou fer lefe lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa dhakkir, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." E rapel, kan li rapel, li profit enn krwayan, li profit bann krwayan. E trwazieman, parmi bann konsey ki Rasoulullah Muhammad alayhi salatu wassalam finn donn nou, se fodre pa tro rantre avek bann dimoun. Viv bien dan lafami, selman pa tro rantre avek dimoun. Tan ki ou zwenn enn dimoun rarman, sa se enn mwayin pou la kontinite de la fraternite. Vizit rarman, ou pou et eme. Vizit souvan, dimoun plin ar ou. Dimoun plin ar dimoun. Alor, tan kapav nou limit nou bann vizit. Me nou pa koup relasion familial. Kan nou pe dir limit vizit, zame limit vizit ve dir et egal a koup relasion familial. Koup relasion familial, se si ou aret fer enn dimoun salam. Mem ou pa gagn lager zame avek li. Sa apel koup relasion familial. Donk, vizit rarman, kouma Leprofet dir, met enn linterval ant zot bann vizit, sa pou ogmant zot lafeksion. Met enn linterval ant zot bann vizit, sa pou ogmant zot lafeksion. Alor, si toulezour gramatin tanto ou al kot enn dimoun, be li pou plin avek ou. E katriemman, li pa permisib pou kas relasion avek li pou sa bann erer la. Me ou bizin kontign prezerv sa relasion la, mem par salam. Mem par salam. Zordi nou panse, kan nou dir gard relasion familial avek enn dimoun, nou panse, kouma dir, gramatin tanto bizin lav sali kot li. Non. Pa neseser. Kler? Gramatin tanto bizin devan so laport. Non, pa neseser. Avoy li enn salam par mesaz, par telefonn, par internet, ouswa par WhatsApp, kouma Leprofet dir, zwenn zot bann relasion familial, mem par fer salam. E sa se limit, limit ki bann oulama finn mete, dernie limit. Si nou anvi kone nou ankor ena enn relasion avek enn dimoun, zis gete si pa nou fer li salam. Si nou aret fer li salam, nou kone tou relasion finn fini koupe. E sinkiemman, si an ka ou pa finn invit li kot ou normalman, sa pa apel kas relasion familial. Si mo pa invit ou kot mwa, fer mo dir, dime mo marye mo garson, mo tifi, mo pa invit ou. Ve dir mo'nn kas relasion familial? Non. Mo'nn invit selon mo mwayin. Zame ti ve dir si ou pa invit enn dimoun kot ou, setadir ou'nn kas relasion avek li. Sa nou bizin met bien dan latet. Me okontrer, petet si ou invit li, sa kapav tous so leker e sa kapav fer li retrakte lor bann erer. Donk, ou invit li. Alor, ou evit invit li, me selman esey invit li. Li pou dir avek sa. E sa, se enn lot prinsip ki bann oulama finn mete. Dimoun ki azir pli mal avek ou, azir pli bien avek li. Dimoun ki azir pli mal avek ou, azir pli bien ki kapav avek li, se enn kalot devire, kouma nou dir sa. Se enn kalot lanver. Li, sa pou repros li. Setadir, li, kouma nou dir, "Qul mutu bi ghayzikum." Mor dan sa fason la, li, sa pou repros li, get sa, mwa, mo mal azir ar li, e get li kouma li azir bien avek mwa. Alor, petet sa pou sanz so leker. Kler? Kestion swivan, kestion nimero 4. Assalamu alaikum. Mo ti anvi gagn explikasion konsernan iftar party. Sa pratik la inn vinn bien komin a Moris, partou iftar party, ki ou lopinion lor la? Alor sa, se enn kestion ki souvan defwa li repete dan Ramadan. E donk, iftar party, iftar an limem, kler, se enn ibadat dan Lislam. Ena bann lalwa, bann regleman ki Allah finn inplemante, inn prekonize konsernan iftar. Alor, e invit bann dimoun osi pou fer iftar, se enn ibadat e gran rekonpans rezerve pou sa. Leprofet alayhi salatu wasalam dir, selwi ki fer enn saim fer iftar, li gagn mem rekonpans avek li, san ki kiksoz diminie depi rekonpans de saim la. Me li inportan kan nou finn invit bann dimoun pou fer iftar, fodre pa ki sa, li gagn enn tre de fet, kler, me li vinn enn moman, kouma dir, maryaz, kot bann dimoun pe vinn defoul zot e pe koz tou kalite koze, e sirtou li bizin pa dan enn plas kot ena lamixite ant misie e madam. Me regroupe pou fer iftar, se enn kiksoz ki forteman rekomande. Mo invit dimoun pou fer iftar, se enn kiksoz ki forteman rekomande. Me erer ki finn fer, bann la finn apel lemo party ar li. Si tir li, boukou dimoun pou aret trouv li enn problem. Answit, nou kontign tir bann kiksoz ki dezobeir, ouswa bann kiksoz ki kontredir din Allah ladan. Kouma mixite, kler, ouswa nou pe fer enn iftar dan masjid, nou invit nou bann mousalli. Ok? Nou invit nou mousalli, e zot vini, zot fer iftar, zot manze, zot bwar, zot ale, answit zot pa kapav fer namaz tarawi. Epi to pa invit li lot kou. Kler? Alor, evit sa bann kiksoz la. Nou bizin fer bann la konpran linportans iftar. E koumsa mem bann madam, si nou pe invit bann madam, si nou kone bann madam pou mal abiye pou vini, me lot kou pa rant dan masjid. Lot kou, pa rant dan masjid, parski vinn masjid pou enn madam, li napa obligatwar. Li pa obligatwar, me nou pa gagn drwa anpes enn madam pou vinn masjid, pou vinn swalat. E normalman, bann iftar party se fer ler Maghrib, apre Maghrib. Alor, si zot pou mal abiye, zot pou vini, kondision pou enn madam, li met lipie andeor so lakaz, fodre li finn bien abiye. Fodre li finn bien abiye. Donk, si pou ena bann dezobeisans koumsa, plito nou evit sa bann kiksoz. Me fer iftar, fer iftar an kongregasion, invit dimoun, sa se enn kiksoz ki form parti dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Si dimoun pe mal fer li, pa ve dir iftar la pa bon. se lapersonn ki pe pratik li, ki pe respekte bann protokol. Kestion swivant, kestion nimero 5. Assalamu alaikum. Ena enn ser, apre 5 an maryaz, li finn kit so misie, san ki li finn gagn talaq. Li finn al viv avek enn non-mizilman alexteryer e li finn anlev so labiman islamik e li pe amenn lavi eropeenn. Ki so misie bizin fer, de ki paran de sa madam la kapav fer, e eski ena kit relasion avek sorselri sa? Alor sa, dan langaz arab, bann apel sa hashafan wa su'a qila. Ena enn koze, enn dikton dan langaz arab ki dir hashafan wa su'a qila. Pou zot konpran sa, mo donn li enn lexanp morisien. Li koumadir enn marsan pomdamour ki pe vann pomdamour gate. Kler? Ou ena aste pomdamour gate kot li, ouswa nou dir bann pomdamour galgalo. Alor, dimoun kontan aste sa pou fer satini pomdamour. Ou ena aste pomdamour galo gate kot li, kler? E lor la, kan li pe peze lor balans, li pe kokin. Kler? To pe vann pomdamour gate, plis to kokin. Answit, kan ou dimann li konbien kilo, li dir ou 650 roupi enn kilo. Kler? Sa apel sa fer betiz lor betiz. To pe vann pomdamour gate, donn dimoun kado, anplas to vande. Lor la to kokin lor balans. Alor sa madam la, li'nn kit so misie san li gagn talaq. Li'nn al pran mari non-mizilman. Plis lor la, li'nn anlev so jilbab, so hijab. E li pe viv lavi eropeenn. Sa apel sa zulumatun fawqa ba'd. Lobskirite lor lobskirite, hashafan wa su'a qila. Alor sa se, kan dimoun li dezobeir Allah dan sa fason la, sa montre ki petet li'nn fini ariv lor nivo ki apel sele lor leker. Donk, nou bizin pran boukou prekosion. Alor, nou dir, ki so paran, ki so misie bizin fer? Avan nou reponn sa, nou vinn lor lasorselri. Eski se lasorselri? Dapre bann ransegnman ki nou finn gagne, kan ou trouv enn madam mousalmann, ouswa enn tifi mousalmann, enn fwa li kit so lix, so konfor, li ti pe viv kouma enn prinses dan lakaz de so papa, ouswa de so misie. Lor la, li ena tipti, tipti zanfan. Enn sel kou, trouv raham, tousala anleve, li kit tou, li ale. Pena dout, ouswa ena enn gran posibilite ki se sorselri. Parski avek bann linformasion ki nou ena lor terin, avek sertin bann frer, ena boukou bann ka kot finn ena bann tifi mousalmann ki finn sove avek bann lezot qawm, bann gayr qawm, se bann ka de sorselri. Se bann ka de sorselri. Ena fwa kan ou get sa dimoun ki li'nn sove avek li la, e so ex-misie, ouswa so misie ki li ti avek li, ouswa kot li ti pe reste, ou poz ou lakestion, dimoun la, li koumadir kouler sa televizion la. San ki nou pe ri kouler dimoun. San ki nou pe ri kouler dimoun. Pena dout, sa se bann indikasion ki se lasorselri. Me pou konfirme, pou dir sorselri, sa non, li demann enn travay kolosal. Alor, ki so paran e so misie bizin fer? Be, so paran e so misie bizin konsey li. Konsey li pou fer li realiz so erer e pran konsians de so aksion ki li pe fer, li pa korek. E zot bizin demann li pou fer tawba de sa gran pese la. Wi, se enn gran pese. Kler, enn madam mizilmann ki fer? Parski enn madam mizilmann pa gagn drwa marye avek enn kafir. Kan nou dir kafir, tou relizion konfondi, san exsepsion. Bann misie mizilman, non, ena enn exsepsion. Me la nou pe koz lafam mizilmann, li napa gagn drwa marye avek bann kafir, tou relizion konfondi, mem ena enn relizion ki apel Kadiani, sa ankor se pli kouf ki kouf sa la. Se pli kafir ki kafir sa bann la. Kler? Alor, si mem sa bann la, se pa bann mizilman. Boukou dimoun kapav trouv sa mal, kapav trouv sa, kouma dir, tro agresif, me se bann kafir. Al dimann enn Kadiani, dimann enn Kadiani, mwa enn mizilman, mwa. Li pe dir, non, to pa enn mizilman, parski to pa krwar dan profet latrinn. Selman mwa, mo pas dipe ar li, parski mo trouv li kouma mizilman, mo krwar li mizilman. Kadiani kafir. Alor, mem avek enn Kadiani, kifer mo pe met lanfaz la? Parski mwa, personelman, lefe ki sa kestion la finn vinn lor bord ifta, me mwa, personelman, mo konn papa, mama, inn donn benediksion, inn marye zot tifi avek Kadiani. Mama, papa inn deboute, inn marye tifi avek Kadiani, malgre ki inn rapel li alord. Alor, enn madam mousalmann, li pa gagn drwa marye avek enn kafir. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir an adresan bann wali, bann wakil, bann responsab, bann papa de bann tifi, "Wala tunkihul mushrikina." O bann papa, Allah pa pe adres tifi la. Kifer Allah pa pe adres tifi la, li adres papa la? Parski papa ki marye tifi. Alor, li dir, "Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu." Napa marye zot bann tifi avek bann moushrik, o bann papa, ziska ki bann la amenn iman, e ziska zot konverti a Lislam. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. Enn esklav mizilman meyer. Setadir, li plito to marye to tifi avek enn esklav mizilman, sa li meyer ki enn moushrik, mem sa moushrik la finn inpresionn zot. Alor, boukou bann tifi, bann madam azordi, kan demann zot, kifer to'nn marye avek moushrik? Parski li resanble so akter prefere. Parski li ti ena enn khwahish, enn wish, enn lanvi pou marye avek enn garson ki resanble tel akter malprop lor lekran. Alor, kouma li sot dan lakaz, premie soz ki li trouve, love at first sight. Ki relizion li apartenir, pa de problem, li bizin marye avek sa garson. Kifer mo pe pran lexanp la, parski mo experyans boukou kiksoz dan sa tigit lavi ki Allah finn donn mwa pou viv ziska ler la. Alor, mo konn enn tifi personelman, mo konn enn tifi mousalman, ki li dir so mama, li pou marye avek enn akter, se enn akter de lafami Kapoor, ki so nom koumans par A, A Kapoor. Li dir, tan ki li pa gagn enn akter kouma A Kapoor, hein, li pa pou marye. Sa se halat de bann mousalman. Sa se halat de bann mousalman. Donk, enn esklav mizilman meyer ki enn moushrik, mem sa moushrik la finn inpresionn zot. أولئك, kifer? Allah dir, أولئك يدعون إلى النار. Parski sa bann la, zot invit ver lanfer. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. E Allah li invit ver paradi e le pardon par so lord. E Rasoulullah li dir, mo lav lame avek bann mizilman ki, pa dir sove avek kafir, ki viv parmi moushrik. Gramatin tanto to trouv so Bondie, to trouv so dife. Mo lav lame ar zot, mo pena nanye afer avek zot. Aster enn tifi mousalman, li sove, li al marye avek enn kafir. Alor, sa se enn premie ayat Koran ki montre ki li haram, li enn gran pese sa. E dan soura 60, ayat nimero 10, Allah dir, li pe koz konsernan bann madam ki ti pe res dan Makka, ki ti fer hijra, ti vinn a Madina. Allah pe koz konsernan sa bann madam la, li dir, فإن علمتموهن. Li pe adres Rasoulullah e bann sahaba. Si zot finn konn ki sa bann madam la, mu'minat, apre ki zot fer hijra, zot finn vinn Madina, zot bann krwayant, فلا ترجعوهن إلى الكفار. Pa retourn zot ver bann koufar, pa retourn zot ver zot misie kafir, zot paran kafir. Parski, fer koumadir nou ena enn koup non-mizilman, misie, madam. Enn ant lede aksepte Lislam ladan. Enn ant lede, lot la dir, mwa mo dakor. Zot maryaz kase otomatik. Zot pa gagn drwa res ansam. Zot pa gagn drwa res ansam. Oblize separ zot. Oblize separ zot, exsepte si madam la enn ahlul kitab. Me sa, se enn exsepsion zis pou misie. La nou pe koz dan lansam. Pa gagn drwa. Alor, Allah pe dir, si zot kone se bann krwayant, فلا ترجعوهن إلى الكفار. Answit, ayat la vini. Seki pli inportan la. لا هن حل لهم. Ni sa bann madam la halal pou sa bann misie la. Setadir, si enn madam, li marye avek enn kafir, li pe vinn haram. Donk, se enn gran pese. ولا هم يحلون لهن. Mem bann la, bann moushrik, zot pa halal pou nou bann madam. E la, ena enn dout ki bann ahlul kitab e bann koufar an zeneral, zot avanse, zot dir, kouma nou konn tre bien bann frer, dan Soura Maida, Allah finn met li kler ki enn misie mizilman, li gagn drwa, li halal pou li marye bann Zwif e kretienn. Sa, se avek bann kondision ki Allah finn mete. Pa ninport kot, sot lor lari, koumsa ou trouv enn kretien, ou ramase, ou ale, isi se enn poubel minisipalite. Non, fodre ki li pir, li prop, li pa'nn fer zina, li pa'nn amenn move lavi. Alor, me selman, tan ki kapav, bann oulama dir evit sa. Mem li enn kiksoz ki permisib, evite. Parski kifer, ou zanfan pou grandi plis avek li ki ou, ou pou al travay ou. Alor, li pou grandi ou zanfan lor kiltir kretienn e zwif. E sa masjid la, li temwin. Bann frer, enn koup ti vinn la. E zordi, nou pe fer nou sesion dan masjid, pa kom dabitid, kouma nou abitid fer. Alor, sa koup la ti vinn la, enn garson mizilman e enn tifi kretienn, kler, e li, kouma li vini, li dir, mwa, get sa, mo pou marye ar li, me zame, zame mo pou konverti a Lislam. Mo degout Lislam, mwa. Get bien. Ki li dir? Mo ena degou pou Lislam, mwa. Parski mo lir tro boukou Labib, mo lir Lansien Testaman, Nouvo Testaman, mwa, mo pou res lor mo kristianite, me mo pa pou konverti, me mo pou marye ar garson la. Mo dir, ebien, al get enn lot imam pou marye ou. Al get enn lot imam pou marye, mo pa pran responsabilite. Parski nou pran parol de nou bann oulama, kouma Ibn Baz, Al-Uthaymin, et cetera, Al-Fawzan, zot dir plito evite sa. E sa, se enn prev. Li dir ou zame li pou. E mo poz kestion, be zanfan la, lor ki pou grandi? Ebien, nou paran, nou pou elve nou zanfan. Alor, kan pou ena Nwel, li pou fer Nwel. Kan pou ena Eid, li pou fer Eid. Kan pou ena Bakrid, li pou fer Bakrid. E li pou ale koumsa. Alor, sa mem ki bann oulama dir evit pou fer sa bann kalite maryaz la. Donk, li pa halal pou enn madam mousalman marye avek enn kafir. Donk, si maryaz avek enn kafir pa valid, Be, ena dout ki sa madam la pe viv dan enn lot gran pese ankor, se zina. Si nou dir enn madam mouselmann, so maryaz avek enn kafir, li pa valid, be, zot ena, kouma nou dir an ourdou, hambistari ansam, zot ena al dan menaz ansam, zot ena kontak fizik ansam, be, sa kontak fizik ki ena, se zina. Se zina. Alor, sa madam la pe viv dan lot gran, gran pese. Apar ki li'nn marye avek enn kafir, enn gran pese. Deziem gran pese, se li pe viv dan zina. Allah dir, "ولا تقربوا الزنا." Napa koste avek zina, "إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Sertennman, se enn gran pese obsenn e se enn move semin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan le serviter pe komet zina, so iman sorti e li vinn lor so latet kouma enn ovan. Setadir iman kit so lekor. Kan li arete, lerla iman la retourne. Lerla bann oulama dir si li mor dan sa leta la, pandan ki li pe fer zina. Alor, si nou dir sa ser la, si to mor dan moman ki to pe gagn relasion avek sa misie la, ki arive? Li grav, li pa grav? Li boukou grav. Li boukou grav. E donk, nou dir, si li finn deles so labiyman mintnan, islamik, sa se enn lot gran pese ankor. Donk, pese lor pese. Pomdamour gate, pe kokin lor balans, plis so pri exorbitan. Setadir pese lor pese. Alor, si li finn deles so labiyman islamik, e sa se enn lot gran pese ankor, parski dan hadis, kan Leprofet finn dekrir enn madam kom awra, sa li inplik ki li bizin kouver antie so lekor, taler la nou fek koz awra enn madam. Donk, se pa enn loner sa. E li pe viv lavi eropeenn. Sa enn katriem kitsoz mintnan. Li pe viv lavi eropeenn, setadir imit bann la, dan zot fason, zot kiltir, zot fason kwaf seve, labiyman. Leprofet ki dir, "من تشبه بقوم فهو منهم." Selwi ki imit enn pep, li vinn parmi bann la. Donk, nou dir pese lor pese. Pese lor pese. Alor, apre ki nou finn met tousala devan ou, frer an islam, alor, e nou bizin konsey li, e nou inform li konsekans de so bann aksion, fer li pran konsians de sa, e nou dir li konsernan labiyman, ki Leprofet finn trouve dan lanfer, li finn trouv bann madam كاسيات عاريات. Fer koumadir dime, nou pa ankor vinn lor ridda la, eski li fer ridda oubien non? La nou pe koz bann pese ki li pe akimile enn deryer lot. Nou dir li koumsa, fer koumadir to mor demin. To'nn viv lavi eropeenn, fer koumadir to ti ankor ena iman, to'nn viv lavi eropeenn, to'nn abiye kouma bann la, et cetera, et cetera. Dan lanfer ki pou ariv twa? Si Allah finn avoy twa dan lanfer, Leprofet dir, mo ti al Mi'raj, mo'nn trouv madam كاسيات عاريات dan lanfer. Bann madam ki abiye, me zot ni. Ki vedir enn madam abiye li ni? Enn madam, li ena linz, vetman lor li, me selman still so lekor pe ankor donn form. Akoz sa ki enn madam, li pa gagn drwa met enn rob trwa kar, li pa gagn drwa met enn rob lao zenou. Li haram, parski ki fer, li donn form so lekor. Sa enn ki apel كاسيات عاريات. Ouswa li met enn kalite rob lor li, ki li donn form so lekor, so groser lame, so groser avanbra, tousala apel كاسيات عاريات, Leprofet finn trouv zot dan lanfer. Donk, se enn gran pese ankor. Se enn gran pese. Donk, nou rapel li tousala. Alor, apre avoir nou finn konsey li, si li fer tawba, alhamdulillah. Si li fer tawba, alhamdulillah, parski kan enn madam, li vinn dezobeisant, Allah so din, li desann enn prinsip ki mansione dan soura An-Nisa, soura 4, verse 34, Allah dir, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن." Bann madam ki zot per, sa bann madam la, zot dezobeisans, Allah ve dir konsey bann la. Premie kiksoz ki nou fer, nou konsey li. Kler? واهجروهن. Answit, kit li, fer sam apar. Me la, li deza ar kafir. Kler? Me selman, laprev dedan, se bizin konsey li. Si finn fini konsey li, bann frer, finn fini pas par sa bann etap la, li pa retourne mem, lerla nou dir sa frer la, ou ena le drwa absoli. Ena drwa absoli pou demann, pou donn li so talak. Ou ena le drwa absoli pou donn li so talak. Donn li so talak, parski si ou kontign viv dan so nika, res dan so nika, ou mem ou dwa pou an danze, Allah pa aksepte dwa d'enn misie ki res avek enn madam ki ena move karakter, ki ena move manier, e li pa donn li talak, Allah pa aksepte ou dwa. E kestion nimero 6, assalamu alaikum. Si enn personn al lekol toulezour e pou tou swalat Zohar li fer masa lor soset, eski li permisib ou pa? E a note ki se enn soset normal, kouler nwar koton, mem si pena difikilte, eski li gagn drwa fer masa lor soset toulezour pou namaz Zohar, parski li enn fasilite? Jazakallahu khairan. Alor, sa kestion la, li presiz enn kiksoz ki apel fer masa lor soset. An se ki konsern fer masa lor soset, alor, ena bann mazhab ki pa dakor avek sa. Bann Hanafi pa dakor avek sa, zot dir soset, kan koz soset dan lasharia, se soset kan ou met li debout, li debout kouma enn bot. Selwi ki resi gagn sa kalite soset la, ki debout kouma enn bot, mo le premie ki pou aste enn. Kler? Alor, enn soset ki debout kouma enn bot, lerla gagn drwa fer masa lor la. Alor, bann Hanafi pa dakor avek sa, malgre ki ena hadis kler de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, zot dir li bizin an kwir. Parski soset kwir, li debout li. Enn moman, li debout, apre, li retonbe. Me selman, seki apel latwal, koton, zot pa dakor ditou avek sa. Malgre ki ena hadis. Malgre ki ena hadis. Alor, li bon, bann frer, nou konn enn kiksoz ki din Allah, se Koran e Sunna de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Din Allah, se pa lozik dimoun, se pa lespri dimoun, se pa fason fer dimoun, se pa koutim, se pa tradision. Kler? Si se bann koutim e bann tradision ki pa kontredir din Allah, nou aksepte li. Nou aksepte li. Me si se ot ki sa, nou pa aksepte li. Kler? Alor, enn fwa ki dan hadis ena soset, gagn drwa fer masa lor soset, ok. Alor, permisibilite fer masa lor soset existe? Wi, existe. Kler? Raporte par Al-Mughira ibn Shu'ba, li dir, le mesaze d'Allah ti fer woudou, li ti fer masa lor so soset e lor so soulie. Hadis Abu Daoud. Alor, ki zour la, li bon, ant parantez, nou dir li, ena enn frer inn avoy mwa enn post ki tire par bann Hanafi, bann ki swiv mazhab Hanafi, ki zot pa dakor pou gard roza Arafat ansam avek Haji, bizin gard ansam avek nou kalandriye. Ok? Zot dir ou, kominikasion, tou sa bann ane la, pran depi lepok de Rasoulillah, pou vinn ziska konbien siek, touletan nou gard roza le 9em Zulhijja, pa avek Arafat. E sertin frer morisien inn konfirm avek mwa, zot dir mwa, enn lepok, fode atann Haji retourne depi Hajj pou kone ki zour zot ti dan Arafat. Kler? Parski pa ti ena kominikasion. Alor, deza, pa ti ena kominikasion, touletan finn gard 9em Zulhijja, Arafat, me nou kontign parey. Parski pa ti ena kominikasion, tou sa lepok la, bann mizilman ti dan erer. Nou dir petet wi. Kan pa ti ena kominikasion, kan finn ena kominikasion, me nou dir se enn erer. Aster ena kominikasion. Lerla nou vir kestion la, nou vir argiman la, nou dir, dan lepok de Abu Hanifa, rahimahullah ta'ala, so mazhab ti baz lor bien tigit hadis, anviron karantenn hadis. Imam Abu Hanifa, anviron karantenn hadis, inn baz so mazhab lor la. Karantenn, tigit plis, pa mwins. Pli boukou so mazhab, se ijtihad lozik. Me samem Imam Abu Hanifa, ki nou rapros nou avek Allah pou lamour ki nou ena pou li, li dir, "Iza sahha al-hadith, fa huwa madhhabi." Kan enn hadis finn otantik, inn vini, samem se mo mazhab. Answit, finn ena kominikasion. Lemond finn devlope, finn ena kominikasion, inn resi gagn bann hadis, lot par isi par la. Lerla nou dir, me kifer mintnan kan finn ena kominikasion, dan lavantaz pou din Allah, hadis finn vinn otantik, zot ankor stick avek seki Imam Abu Hanifa dir avegleman? Poukwa? Sa se a reflesir. Sa se a reflesir. Alor, nou pa, sa se fanatism. Nou pa inpoz okenn lopinion, sirtou si li bann masala ijtihadiya, kouma le zour de Arafat. Si ou konvink zordi Arafat, ou garde. Si ou pa konvink, pa anvi garde. Gete zour ki ou anvi garde, lerla ou, sakenn pou rann so kont kot Allah. Donk, nou dir, masa lor soset, kan pa ti ankor ena hadis, mazhab Hanafi pa'nn dakor ar li. Me kan finn ena hadis la finn vini, avek kominikasion, avek devlopman, kifer nou pa stick avek hadis la? E se mazhab de Imam Abu Hanifa. Iza sahha al-hadith, fa huwa madhhabi, kan hadis finn vini, se samem mo mazhab. Alor, Rasoulillah finn fer masa lor soset? Wi. Hadis ki dan Sunan Abi Daoud. Raporte par Abu Mousa, li dir, Rasoulillah ti fer woudou, li ti fer masa lor so soset e so soulie. Dan Ibn Majah. Raporte par Amr ibn Kurayb, li dir, Ali ibn Abi Talib ti fer woudou e li ti fer masa lor soset. Bann sahaba inn pratik li. Donk, fer masa lor soset, permisib? Wi, permisib. Aster bann la pou dir ou, wi, li bizin pena trou. Wi, li bizin enn soset ki pa fin. Me ti finn dir tousala li. Wi. Si enn soset, kouma dir, ena enn gro trou, li pa apel li soset lerla. Hein? Apel li riban. Hein? Pa apel li soset, apel li riban. Si enn gro trou ki li vinn diforme. E la normal, vremem pa gagn drwa fer masa lor sa kalite soset la. Me kan nou dir soset, se fode li kouver nou lipie, kantite ki bizin kouver. Kler? Alor, gagn drwa fer masa lor soset, wi, gagn drwa. Kondision ki konsern seli ki pe fer masa, se li bizin fer woudou, lerla li met soset la. E li respekte ler. Kouma bann oulama dir, bazan lor hadis de Al-Mughira ibn Shu'ba, ki trouv dan Sahih Bukhari, li bizin fer woudou, met li, setadir apre enn woudou, mo met li, e mo bizin respekte so ler. Ki vedir respekte so ler? Setadir mo koumans aplik masa lor soset la, enn fwa ki mo woudou kase, apre premie woudou ki mo'nn fer, mo ti mete la. Donk, mo'nn fer woudou, aster la, mo'nn met mo soset. Masa la pa koumans aster la, li. So ler pa koumans aster la. So ler pou koumans premie woudou ki mo pou fer apre ki mo'nn met soset la. Donk, fer kouma la, fajar, isha mo'nn fer, woudou, mo'nn met soset. Fajr gramatin, mo pou koumans fer woudou. La, li koumanse 24 er pou enn dimoun ki rezidan, setadir li fer masa ziska 24 er tan, e pou enn vwayazer, li fer masa 72 er tan. 24, 24, 36, 48 plis 24, fer 30, 72, 72 er tan. Kler, mo pe bien dir la? Ale. Alor, 3 zour e 3 nwit. Donk, li bizin respekte sa ler la. Alor, pena okenn problem, enn dimoun li fer masa lor so soset, ki li swa dan liver, ki li swa dan lete. Ena dimoun panse fode fer fre, lerla to fer masa lor soset. Non. Mem dan lete, se enn fasilite. Se enn fasilite pou rezidan e pou vwayazer. Sheikh Ibn Baz, rahimahullah ta'ala, li dir, mo pa konn nanye. Mo pa konn nanye, okenn prev legal ki indik la spesifikasion ki li zis pou liver sa, me li pa otorize pou fer masa lor enn soset ou kwa ke se swa dot, sof selon le kondision konsidere par la sharia, notaman ki sa soset la li kouver le lie de lobligasion e ki finn port an eta de pirte, setadir apre woudou. La, li pa konn okenn prev. Okontrer, bann prev ki existe, se prev di kontrer, setadir gagn drwa fer masa lor soset, ki li swa dan liver, ki li swa dan lete, ki li swa ena difikilte, ki li swa pa ena difikilte. Nou gagn drwa fer masa ninport kan, pa ena okenn problem, me nou bizin respekte bann kondision. Enn rezidan, li 24 er tan, li bizin met li apre avoir li finn konplet enn lablision, li finn met sa soset la, apre sa, woudou la. Kestion nimero 7, assalamu alaikum. Kestion la an angle, mo pou lir li an kreol. Mwa enn baker, setadir enn dimoun ki fer patisie, kler, e mo pa gagn sa kantite komann la. Mwa enn patisie, mo kwi gato, setadir, mo pa gagn sa kantite komann la. Me si mo gagn enn komann de enn laniverser, gato laniverser, eski mo kapav fer li, mem si mo pa met writings happy birthday dedan? Jazakallahu khairan. Nou reponn sa kestion la par poz enn kestion. Mwa enn elver vas, bouk, kabri, mouton. Nou dir bef. Mo pa gagn otan komann pou kourbani, parski zot tou avoy Madagaskar al fer kourbani, e zot avoy Lenn, sa la. Kler? Eski, be, bann kreol manz koson boukou? Be, mo kapav pran enn koson, zis manz enn koson? Parey. Ou pa gagn drwa manz koson. Si mo pou dir, eski enn mizilman gagn drwa manz koson? Mo pa manze, mwa. Me mo pa gagn komann bef boukou, me kreol, bann kretien, zot manz, e boukou bann kominote, zot manz pork. Be eski mo gagn drwa manz pork? Mo zis swagne bandi, mo pa manze. Parey koumsa mem. Kler? Ou enn patisie, ou pa gagn komann boukou, kler? Me selman ou gagn komann laniverser, e zordi pa mank laniverser, ena dimoun li fer plizier laniverser dan lane, laniverser maryaz, laniverser nesans, laniverser 6 mwa maryaz, 12 mwa maryaz, li ale koumsa. Alor, ou gagn boukou bann komann gato laniverser. Donk, nou dir, plizier fwa nou finn reponn a bann kestion sanblab a sa. Kom enn rezime de seki nou deza reponn lor bann sesion ifta, nou dir, non, li haram pou fer gato laniverser. Kler? Mem ou pa pe gagn boukou komann. Kontant ou dan tigit halal, ou pou gagn boukou barakat. Kontant ou dan tigit halal, ou pou gagn boukou barakat. Selwi ki kontant li dan boukou haram, kler, li pou zwir li, me alafin se fayit, destriksion ki pe atann li. Alor, kom enn rezime, nou dir, non, li haram pou koper dan lemal e dan dezobeisans Allah, parski ou pe koper dan lemal. Parski selebre laniverser, pe inport ki laniverser, laniverser Rasoulullah, laniverser Abu Bakr, Omar, Othman, seki bann la apel li laniverser de bann wali Allah, kler, pe inport ki laniverser, nou pe koper ladan, direkteman ou indirekteman, li haram. E lorizinn laniverser, se kwa? Kot li sorti sa? Eski li sorti dan enn kiltir arab? Non. Eski li sorti dan enn kiltir aziatik mizilman? Non. Eski li sorti dan enn kiltir eropeen mizilman? Non. Eski li sorti dan enn kiltir eropeen, ameriken mizilman? Non. Kot li sorti sa? Li sorti pirman kot koufar. Li sorti pirman kot koufar e laniverser, selebre laniverser, sirtou avek gato, labouzi, se pe ador enn dees, enn bondie grek. Ti pe fer sa dan sa fason la. Setadir, zour so laniverser, sa dimoun la met enn gato la, alim labouzi, met lor la, kler, pou venir sa bondie grek la. Sa, listwar de laniverser. Pa mwa ki pe dir sa, al rod dan lansiklopedi katolik, al rod dan lansiklopedi, bann lansiklopedi, zot pou trouv lorizinn laniverser, kot li sorti. Donk, se enn lemal, enn lemal. Mo gagn drwa koper ladan? Non, mo pa gagn drwa koper ladan. Par exanp, enn dimoun, li aste enn gato laniverser, kler, mo pe al Winner's, li aste enn gato laniverser, dir mwa, donn mwa enn lif, kit mwa lakaz. Mo dir, eskiz mwa. Non, pa koz manti, dir non, mo pe al dan direksion, mo pe al dan lot direksion. Pa lot direksion, al lakaz. Pa koper dan lemal. Ki fer? Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met li kom enn prinsip fondamantal dan so liv Al-Quran, dan Soura Maida, ayat nimero 2, li dir, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Pou antrede dan lakonplisman de bann bon aksion e dan lapiete, antrede, koopere ladan. "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان", e napa antrede, koopere dan pese e transgresion. Ki fer, "واتقوا الله", per Allah, "إن الله شديد العقاب", Allah li sever dan pinision. Alor, zordi ou finn fer enn gato laniverser. Dimoun inn flat gato la, inn konplimant gato la, ou gagn 10 demin. Ou pe kontan ou? Me atansion, pinision Allah, li pou vini. Insesaman, li pe vini. Donk, pa kooper ladan. Kontant ou avek halal, fer ou piblisite avek bann mizilman, avek bann fason kler. Halal, fer kouma dir, enn dimoun, dimin, enn non-mizilman, ena maryaz kot li. Kler, li vinn pas enn komann gato ar li. Ou a donn li, pa enn problem. Me selman bann kiksoz ki li kontredir nou din, napa pran. Napa pran sa bann kalite komann la. Alor, boukou bann frer osi, pou Lavierz Mari, ouswa pou bann lezot fet de bann lezot kominote, zot ena patisri, zot dir, "Oh, be samem nou gagn-pin sa." Si samem ou gagn-pin, kler, be, ou pa kooper dan lemal. Ou pa kooper dan lemal, parski tout long lane pena fet de bann la. Alor, ou gagn-pin, Allah finn ekrir ou rizk. Fer tre atansion. Kestion nimero 8, assalamu alaikum. Eski si enn misie pa tro bien, zis so lagorz pe fer mal, fer mal inpe, eski sa enn rezon valid pou li pa al namaz Fajar dan masjid? Mashallah. E kan so madam vinn lev li, li pa rod leve. Madam la ankoler, li koumans zour madam la, eski gagn drwa sa? Astaghfirullah. Alor, premierman, nou vinn lor deziem parti de sa kestion la, kan so madam vinn lev li, li pa rod leve. Nou dir Allah, ogmant sa bann kalite madam la, e fer nou bann frer ki pankor marye gagn sa bann kalite madam la pou zot marye. Sa premie dwa ki nou fer. Deziem, li koumans ankoler. Alor, nou dir pa fer koler, Leprofet ti konsey bann sahaba, kan zot ti vinn demann konsey, "La taghdab, la taghdab, la taghdab." E bann sahaba ti trouv sa kom tro tigit. Me selman, koler, se enn parmi bann lakle de tou lemal. Akoz sa ki Leprofet inn dir li, "La taghdab", pa ankoler. Parski enn dimoun kan ankoler, li pou zoure, li pou insilte, li pou dir bann mo grosie, bann parol obsenn, li kapav koumans agrese fizikman, li tap kalot, li tap koupwin. Si, kouma dir, li fer bann lansegnman taekwondo, 18 sou, 25 sou, li pou koumans tir tou lor madam la, li kapav diform figir madam la, li kapav ziska mem ariv krim, e seki nou finn trouve. E seki nou finn trouve. Alor, pa ankoler. E zoure, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn anpes zour enn mizilman. Inn anpes zour enn mizilman, e se enn fason ki nou kapav okazionn enn dimoun pou zour nou paran, si nou zour li. E sa tifi la, sa madam la, kan ou ti fer nika avek li, ou ti amenn li lakaz kot ou, ou ti pran enn langazman avek Allah pou napa fer tou seki ena mansione dan sa kestion la, e ou pe fer lekontrer de seki langazman ou ti pran. Sa, deziem kestion, deziem parti de sa kestion. Nou vinn lor so premie kestion, se so lagorz fer mal, li pran sa kom enn rezon pou pa al Fajar gramatin. Alor, bann rezon pou lekel gagn drwa pa fer swalat an jamaat, se lamaladi. Ki maladi? Se enn maladi ki, si nou pou sorti, li pou agrav maladi la, ouswa lezot dimoun pou kontamine avek li. Li pou agrav mo prop sitiasion, li kapav antrenn ziska mo lamor. Sa bann kalite maladi la, ki enn dimoun, li res lakaz, li pa fer swalat an jamaat. Me apar sa, non. Apar sa, non. Eksepte si li enn maladi, li pa mortel, me selman li kapav agrave, ouswa li kapav infekte lezot. Parey kouma ti deza ena kelke zane de sela. Sa bann kalite maladi la, pena dout, li anpes enn dimoun pou fer swalat an jamaat. Me apar sa, non. Donk, nou dir, li pa enn rezon kler pou nou kit swalat an jamaat. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, konsernan maladi ki fer lobligasion swalat tonbe, li dir, maladi ki fer lemalad gagn difikilte si li al fer swalat dan masjid, sa ki fer swalat tonbe, si ou gagn difikilte. Si ou gagn difikilte. Donk, lagorz fer mal, enn ti lerim isi laba, li pa parmi bann maladi ki anpes enn dimoun pou al dan masjid. Kestion nimero 9. E avan dernie kestion pou seswar. Assalamu alaikum. Eski enn par kourbani oblize diviz an trwa, ou enn dimoun kapav partaz e gard lamazorite pou li? Alor, vwala ki sa se enn konsta ki nou finn fer, e enn, kouma nou dir, enn obzervasion ki nou finn fer, kan mal explik dimoun din. Kan mal explik dimoun din. Ouswa kan nou explik dimoun din, Kler? Mo ena enn lamas devan mwa, mo ena enn mikro, alor mo fer sansasion. Alor, seki vinn dan mo labous, mo dir. Parski mo bizin gard sa lamas la. Alor, sa se enn danze, sa. E sa bann kalite dimoun la, se bann danze pou lasosiete. Din, se nou bizin explik li fason ki Rasoulillah finn explik li, nou bizin prezant li a lezot dan enn fason pou montre bann la ki din, li pa konplike, li enn kiksoz fasil a pratike. Alor, si sertin bann oulama, ouswa bann ki apel zot alim, pa ti met explik din sa kalite la, explik partaz kourbani dan sa fason la, dimoun pa ti pou vinn poz sa kalite kestion la. Nou, nou fer krwar ki oblize diviz an trwa tier. Enn tier mo garde, mo stoke, mo manze. Enn tier mo donn mo bann fami, enn tier mo bann pov. Li bizin egal. Non, zame. Donk, li pa neseser nou diviz nou laviann an trwa parti egal. Nou gagn drwa divize an trwa parti egal, me pa trwa parti, me pa egal. Pa egal. Alor, raporte par Ibrahim An-Nakha'i, li dir, Ibn Mas'ud ti pe anvway bann zanimo pou egorze a Makka avek Alqama, me li pa ti pe abstenir de seki le muhrim abstenir. Answit, li ti pe ordonn Alqama ki kan bann zanimo la ariv a lie kot pou egorze, li fer sadaqa avek enn tier, li manz enn tier e li anvway enn tier pou so neve Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud. Donk, Ibn Mas'ud, bann sahaba ti pe diviz an trwa par egal. Ibn Mas'ud ti dir seki bizin fer avek zanimo ki li ti anvwaye pou etranze a Makka la, twa e to bann konpagnon, zot manz enn tier, anvway enn tier a tou bann debwin e fer sadaqa avek enn tier. Ibn Umar dir, udhiya e hadi, zanimo ki sakrifie dan Hajj, enn tier li pou to fami, enn tier li pou twa, e enn tier pou bann pov. Non, sistem la ti koumsa. Me eski li obligatwar? Li pa obligatwar. Li pa obligatwar. Alor, nou pa oblize diviz nou laviann an trwa parti egalman. Al-Imam Ash-Shawkani, li dir, enn personn gagn drwa manz de so udhiya kantite ki li oule. Mem si li boukou. Osi lontan ki seki li manze, li pa pran tou so udhiya. Savedir, nou pa gard tou pou nou. Nou gard, par exanp, dan, mo gagn 50 liv laviann. Tou la, tou konfondi, tou tip laviann konfondi. Mo gagn 50 liv. Mo gard 45 liv pou mwa. Mo pran 5 liv, 3 liv ladan mo donn trwa pov, 2 liv ladan mo donn de fami kado. Korek. Pa enn problem sa. Me zame ti ve dir, bizin donn trwa tier, bizin fer an trwa tier, enn tier pou mwa, enn tier pou pov, enn tier pou fami. Non. Komite fatwa dir, meyer seki li manz enn tier ladan, li donn kado enn tier ladan a so bann pros, so bann vwazin, so bann kamarad, e li fer sadaqa enn tier ladan, sa se meyer, pena dout. Si li ogmante ou diminie dan sa bann par la, oubien ki li kontante avek sertin par ladan, pa enn problem. Donk, pa fer kiksoz ki pa haram vinn haram. Pa fer kiksoz ki pa haram vinn haram. Donk, li pa haram si enn dimoun, li gard mazorite pou li. Ouswa nou dir kontrer, li donn mazorite, li gard enn tigit pou li. Fer koumadir, li gagn 50 liv laviann, li donn 45 liv kado e pov, 5 liv li gard pou li. Pa enn problem. Me, li gard tou pou li, sa ki pa korek. Sa ki pa korek. Akoz sa ki nou dir bann ki fer, pran par kourbani. Kouma fini pran par, apre li vinn ouver frigo, li met li ladan, li kwi pou maryaz, li pa tro korek. Li pa tro korek. Alor, nou tir enn parti, nou partaze pou pov e pou bann fami, e leres nou gard pou nou. Li pa enn problem. Kestion nimero 10 e dernie kestion pou seswar. E, non, pa dernie kestion sa. Avan dernie kestion. Assalamu alaikum. Eski enn madam, misie kapav met kas ansam pou pran enn par kourbani? Eski enn misie e enn madam kapav met kas ansam pou pran enn par kourbani? Sa kestion la, depi larantre de Zulhijja, si mo pa reponn sa plis ki enn vintenn de fwa, li tigit. Alor, dimoun res poz kestion. Kler? Alor, ena dimoun, nou remarke par sa ki zot zis poz kestion, apre zot pa pou swiv okenn leson. Kler? Mem li avoy kestion la lor ifta, li pa pou swiv li. Apre, e mo finn gagn sa bann ka la, samem ki nou dir bann frer e bann ser, kan ou avoy kestion lor board ifta, e swiv. Sak samdi li pas live, e nou finn anons bann kestion ki pou reponn, alhamdulillah, depi enn bon bout de tan, depi sesion 42. Depi sesion 42, nou pe anons bann kestion, ouswa avan sa. Depi bel e bien avan sa, nou pe anons bann kestion ki nou reponn sak samdi. Alor, ou swiv. Donk, nou dir, lasosiasion dan enn par kourbani, li an de kalite. Enn ki korek, enn ki pa korek. Alor, dan enn mouton, enn bouk, enn kabri, ena enn sel par. Alor, li pa permisib ki de dimoun met larzan ansam pou aste enn mouton, ouswa enn bouk, e enn kabri, e sakrifie li kom udhiya. De la mem fason, plis ki enn dimoun pa gagn drwa pran par dan enn setiem dan enn bef, ouswa enn samo. Sheikh Uthaymin, li dir, de personn ou plis, zot asosie dan posed enn udhiya e zot sakrifie li kom udhiya, sa li pa permisib. Si plizier dimoun pe met larzan pou aste enn mouton, oubien enn kabri, ouswa enn bouk, ouswa enn mouton mal, ouswa femel, ouswa zot pe kontribie, plizier dimoun pe kontribie dan enn setiem dan enn bef, kler, sa kalite asosiasion la, li permisib si li pou enn sel dimoun. Zot konpran? Mo redir li. Mwa e mo madam, nou pran par kourbani, 15 000 roupi. Li met 7000, mo met 8000, mo pran li lor mo nom, lor so nom, pa gagn drwa. Li met 7000, mo met 8000, mo pran li lor so nom ouswa mo nom, sa gagn drwa. Kler? Mo espere li kler. Alor, dan sa fason la, gagn drwa. Donk, li dir, si de personn ou plis asosie dan enn mouton, enn kabri, ou dan enn setiem, dan enn samo, ou dan enn vas, pou ki zot sakrifie li kom udhiya pou enn ant le de, sa li paret li permisib. Sa kalite asosiasion la, li permisib. Me nou pa fer asosiasion, kouma dir, pa aste lotri loto. Kler? Alor, tou dimoun met 100, 100 roupi, answit, kan gagn 36 milion roupi, divize an 36. Non, li pa koumsa. Alor, kan finn ena asosiasion dan par kourbani, ki li swa dan enn mouton, ouswa dan enn kabri, ouswa dan enn par, dan enn bef, se gagn drwa asosie, plizier dimoun asosie, me selman li bizin lor nom enn sel dimoun. Lintansion la, li pou enn sel dimoun. Kestion nimero 11, e dernie kestion pou seswar, e se enn zoli kestion ki finn vinn bien tar, yer, me selman nou finn trouv li inportan pou reponn li, nou donn li preferans lor tou bann kestion pou rezon ki nou pe travers avek lasezon de Hajj. Enn kestion extraordiner. Assalamu alaikum. Oustaz, ki aksion ki nou pratike, ki nou gagn mem rekonpans ki bann ki pe akonplir Hajj? Ki aksion ki si nou pratike, nou gagn mem rekonpans de bann ki pe akonplir Hajj? Petet kestion la inn mal formile, pa'nn formil li dan fason ki bizin formile, me nou pou reponn li dan fason ki bizin, inshallah. Alor, kan nou dir, dan din Allah, ena bann alternatif. Ki ena? Ena bann alternatif. Parski tou dimoun, Allah pa'nn donn li mem kapasite fizik, finansier. Si nou get, kouma dir, bann pov, zame zot kapav fer Hajj, zame zot kapav donn zakat. Ena gran rekonpans ki atase avek Hajj. Hajj, kouma Leprofet dir, selwi ki fer Hajj, li pa komet okenn pese, okenn akt obsenn. Li retourn so lakaz, parey kouma zour li ti retourn depi lopital kan so mama ti donn li nesans. Setadir san okenn pese. Prop e pir. Alor, si nou get koumsa, zame enn pov pou kapav gagn sa rekonpans la. Alor, me Allah finn donn bann alternatif. Me li bon fer resortir. Si mo pa kapav fer Hajj, mo fer bann lezot aksion, mo gagn rekonpans Hajj. Me zame ti ve dir lobligasion Hajj tonbe lor mwa. Par exanp, enn dimoun, li ti pov, li get zot tou al fer Hajj, li anvi al fer Hajj, me li pa kapav, li pena kapasite finansier. Ouswa enn madam, li pena mahram, me ena kapasite finansier, me li pena mahram. Hajj pa obligatwar lor li. Aster ki li fer, li fer bann aksion ki gagn rekonpans Hajj dan so pei, dan so lakaz. Answit, demin, si li gagn mahram, madam la, oubien sa pov la, li gagn larzan, li vinn ris, ouswa li gagn larzan, li kapav fer Hajj, li dir, "Non, me mo ti fer tel aksion." Non, non. Lobligasion Hajj pa tonbe lor li. Me li gagn rekonpans atraver bann lezot aksion, rekonpans la. Ena sis, si nou pa dir set, ena sis konfirme avek hadis. Sis aksion ki enn dimoun fer e li gagn rekonpans Hajj. Nimero 1. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan Sunan Abi Daoud, selwi ki sorti depi so lakaz dan enn leta de pirifikasion, wudu, pou akonplir enn swalat obligatwar, so rekonpans, li parey kouma rekonpans d'enn haji dan leta ihram. Ki aksion sa? Sorti lakaz, wazou fer lakaz. Wazou fer lakaz, vinn masjid pou fer swalat obligatwar, so rekonpans, li parey kouma rekonpans d'enn haji dan leta ihram. Donk, tan kapav nou fer wazou lakaz. Sak swalat ki mo vini avek wudu depi mo lakaz, mo vinn masjid, mo gagn rekonpans enn hajj. Me selman, eski li zet lobligasion hajj? Demin si mo gagn kas pou al fer hajj, mo dir non, toulezour mo fer swalat, mo fer hajj mwa, sink fwa par zour mo fer hajj. Non. Li pa tonbe. Me nou gagn rekonpans hajj. Sa li nimero 2, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer namaz fajar an jamaat, answit li asize, an fezan zikrullah ziska soley leve, e answit li fer de rakat, ki apel tahiyat, ki apel salat ad-duha, ouswa ishraq. Li gagn rekonpans d'enn hajj e oumra konple, konple, konple. Sa nimero 2. Nimero 3, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki al masjid, li pa oule eksepte pou aprann oubien ansegn kiksoz de bien, li pou gagn rekonpans d'enn hadi ki so hajj konplet. Alor sa, bann ki pa al bann leson, bann kozri, asize regrete. Donk, trwa fason. Trwaziem fason, se nou deranze depi kot nou. Nou al dan masjid pou ansegne, oubien pou aprann, nou gagn rekonpans d'enn hadi ki so hajj konplet. Nimero 4, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman, enn oumra ki et akonpli dan Ramadan, li egal a enn hajj ki finn et akonpli ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa nimero 4, enn oumra dan Ramadan. E la nou atir latansion, kan nou dir oumra dan Ramadan, fode ki li pe tap dan Ramadan. Parski ena dimoun, le 28 ouswa le 27 Shaban, li fini sorti dan leta ihram, li al Makka, li ariv Makka 28, li fini fer oumra, answit li pa refer oumra. Li pa gagn rekonpans hajj. Oumra la e ihram la bizin dan lemwa de Ramadan. Ihram, bizin rant dan leta ihram dan Ramadan e fer oumra la dan lemwa de Ramadan, lerla li gagn enn hajj, so rekonpans avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nimero 5, raporte par Abu Huraira, li dir, bann pov finn vinn kot Rasoulullah e finn dir, bann ki ena boukou larzan, zot pou gagn leran o e lebienet permanan. Bann la fer swalat parey kouma nou fer swalat. Bann la gard roza parey kouma nou gard roza. Bann la ena larzan sirplis avek lekel zot fer hajj, zot fer oumra, zot fer jihad e zot fer sadaqa, ya Rasoulallah. Leprofet finn dir, eski mo napa inform zot d'enn kiksoz ki si zot fer sa, zot pou atrap bann ki finn depas zot par sa, personn apre zot pa pou zwenn zot, e zot pou lemeyer parmi bann ki zot pou ete, exsepte seli ki fer mem zafer avek zot? Ki sa kiksoz la sa, ya Rasoulallah? Bann la finn dir, ya Rasoulallah, bann ris sa, zot fer hajj, zot fer oumra, zot ena kas, nou pa kapav ale. Leprofet finn dir, fer tasbih, tahmid e takbir apre sak swalat, 33 fwa. 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah, 33 fwa Allahu Akbar. Apre sak swalat to fer sa, li dir nou finn diverze ant nou e sertin finn dir nou fer 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah e 34 fwa Allahu Akbar, pe inport. Li dir mo finn retourn kot Abu Salih e mo finn dir li, to dir Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, ziska ki tou le trwa zik ariv 33 fwa. Leprofet dir, seli ki fer sa, li gagn rekonpans hajj, oumra e tou seki bann ris fer. 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah e 34 fwa Allahu Akbar. Bann azkar, enn par enn bann azkar apre swalat. Siziem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pov mwa, mo enn dernie mizerab. Selman mo enn bon ansegnan. Mo enn bon ansegnan, mo enn bon konseye. Kler? Mo'nn ansegn bann dimoun hajj. Mo'nn ansegn enn dimoun hajj, li'nn al fer hajj. Mo gagn mem rekonpans ki li'nn gagne. Kler? Leprofet dir, seli ki invit ver enn gidans, li gagn mem rekonpans de bann ki finn swiv li, san ki bann ki swiv li zot rekonpans diminie. Seli ki invit ver enn legarman, li gagn pese de bann ki swiv li, san ki bann ki swiv li zot pese diminie. Donk, ansegne, konsey dimoun pou al fer hajj, ankouraz dimoun pou al fer hajj, li'nn ale, ou'nn konsey li, ou'nn gid li ver enn vwatir, enn bon kiksoz, ou pou gagn mem rekonpans avek li. Hadis trouv dan Sahih Muslim. Setiem, bann oulama inn koz lor la, me li paret ki li rant dan nimero 6 la mem, me touzour nou dir li, se mo pena kapasite al fer hajj. Fizikman, mo inkapab, mo pena lasante, mo enn madam, mo ena tou, me mo pena mahram. Kler? Mo pran sa kas la, mo donn sa enn dimoun. Mo dir al fer hajj. Mo gagn rekonpans parey kouma li. Kler? Alor sa se set fason kouma enn dimoun san fer hajj, li gagn rekonpans hajj, me li bon a fer resortir, si dime ou'nn gagn larzan, ouswa ou'nn gagn mahram, lobligasion hajj pa tonbe lor ou. Vwala, sa sete nou 11 kestion pou se swar. Nou remersi zot pou zot fidelite e zot pasians. Nou demann Allah li dekoul lakonpreansion de seki nou finn ekoute kom repons de sa bann kestion la dan nou leker. E nou retrouv zot, insha Allahu taala, samdi prosin, si nou ankor vivan, pou enn nouvo sesion depi board Ifta Al-Huda wan Nour. Kontign anvway nou zot kestion lor nimero ki board finn met a la dispozision de bann frer e bann ser, 5 762 42 13, 5 762 42 13, ouswa lor aplikasion Al-Huda wan Nour Trust Fund, e ena enn lot frer ki ansarz sa, li pou anvway kestion la lor board panel Ifta, insha Allahu taala. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.